ومشايخنا ومعلمينا أجمعين، والدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا وأصولهم وفروعهم، وأرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. إن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يعلي درجاتهم في الجنة، ويعيد علينا وعلى جميع أولادنا وذرياتنا وأصحابنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وارض الله بجاههم عند الله وببركاتهم عند سيدنا رسول الله، يشفي مرضانا ومرضى المسلمين، ويدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب، على هذه النية يا رب الأرباب، وعلى كل ما نوى السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا. Memang masih asli. Karena itu belum tercemar, ya, belum ada penebangan hutan-hutan liar. العابدين ودر الزاهدين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، di dalam khutbah Habib Tahir bin Husin, seorang wali kutub, duriyat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manyarupai akan beliau. Jadi Habib Tahir bin Husin pada zahirnya, Rasulullah pada hakikatnya. Begitulah perbuatan Allah kepada seluruh khalifah Rasulullah setiap zaman dan masa. Maka sepatutnya bagi orang-orang yang sudah mengerti bahwa setiap dia ketemu dengan khalifah Rasulullah, maka dia mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Dengan demikian, dia akan mendapat keberkatan dan yang luar biasa, karena dia melaksanakan adab yang sempurna dan dia mendapat iman yang tinggi pangkat dan derajatnya. Berdasarkan bahwasanya secara akal, kalau jin dan syaitan itu diberikan bebas menyerupa, Jibril menyerupa dengan Dihyah Al-Kalbi radhiyallahu anhu, maka apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih lagi karena pangkatnya lebih tinggi di sisi Allah. Dan didasarkan lagi secara naqli, yaitu Al-Quran, "Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim." Apa kehendak mereka dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka sudah di dalam surga makrifat lebih dari surga di dunia. Berdasarkan lagi ayat Al-Quran, "Natabawwa'u minal jannati haitsu nasya', fa ni'ma ajrul 'amilin." Banyak lagi dalil-dalil yang menyatakan bahwa Rasulullah itu diberi kekuasaan menyerupa siapa nang dikehendaki. Maka oleh sebab itu, semoga kita semua husnudzon dengan guru kita. Apalagi guru kita itu sudah meninggal. Hendaknya kita husnudzon kepada beliau, bahwa beliau itu adalah khalifahnya Rasulullah masing-masing bidang. Ada khalifah di bidang nahu, ada dan lain-lain. Cuma yang paling tinggi adalah khalifatul kul, Al-jami' baina syariah termasuk alatnya, wal haqiqah, wal tariqah, wal ma'rifah. Dan menurut kebiasaan adat Allah, orang yang demikian tidak bisa keluar daripada tutus dan zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana ditanyakan masalah Sayyidi Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili. Orang menanyakan kepada Rasulullah di dalam mimpi, "Hai Rasulullah, Abul Hasan Syadzili atau Ali bin Muhammad Asy-Syadzili itu apakah dia termasuk daripada cucu pian?" Rasulullah menjawab, "Na'am." Kemudian sambungannya, "Al-waladu juz'un minal walidi, faman ta'allaqa bil juz'i faqad ta'allaqa bil kulli." Sangatlah berbahagia orang yang membaca kitab yang disusun Khalifah Rasulullah. Berarti dia cinta kepada Khalifah Rasulullah. Apalagi dia berhadap-hadapan, sampat mengaji dengan Khalifah Rasulullah nang kebetulan cucunya. Tinggal lagi bagaimana adab terhadap Rasulullah, begitu adab terhadap khalifahnya. Barang siapa kurang adabnya, maka kurang syafaat dan keberkatannya. Barang siapa sempurna adabnya, sempurna berkatnya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu adabnya sempurna, maka dia diberi khalifah yang pertama. Sampai anaknya Siti Aisyah paling dikasihi oleh Nabi dari istrinya Sayyidina, yang anak Sayyidina Umar. Ikam sudah tahu berataan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu hartanya habis diserahkan kepada Rasulullah. Kosong sama sekali. Anaknya saikungan bisi nang diharapakan maharagu, Siti Aisyah dibariakan lawan Nabi, kada bisi nang maharagu di rumah lagi. Adapun Siti Asma sudah bisi laki. Adapun bini Abu Bakar sudah badahulu meninggal dunia. Ditanya Rasulullah, "Apa lagi nang untuk diri engkau, wahai Abu Bakar?" "Allah dan Rasul aja lagi." Dengan demikianlah Rasulullah bersabda, "Jikalau ditimbang iman Abu Bakar Siddiq dengan iman seluruh dunia, niscaya menang iman Abu Bakar Siddiq." Bukan karena puasa banyak dan sembahyang banyak, kata Nabi Muhammad, tapi karena kecintaannya pol 100%. Adapun sifat mazmumah, maka sangat banyak. Itulah yang menjauhkan diri kita kepada rahmat Allah. Maka sifat mazmumah yang terakhir keluar dari hati kita adalah sifat pemurah atau sifat bakhil, lalawanannya. Apabila sudah bakhil hilang lalu di hati, baganti dengan sakha dan jud, habis-habisan, maka berarti sifat mazmumah nang lainnya sudah habis. Lalu nang panyarikan sudah hilang, jahat sangka sudah hilang, dendam sudah hilang, iri dengki sudah hilang, riya ujub sum'ah takabur sudah hilang. Banyak lagi nang macam-macam kada kawa disambati. Tapi nang pandudinya kaluar dari hati, sifat engken, pelit dan bakhil. Ini nang sampai ka mati kada handak kaluar, hanya handak sampai ka dalam kubur umpat. Rasulullah bersabda, "Barang siapa tidak ikut berkorban setiap tahun, kada bulih rumahnya baparak masjid unda." Luar biasa. Padahal hukum bakorban itu disunat. Tapi namun isinya orang itu apik dan inggit, maka kada kawa baparak masjidnya Rasulullah, apalagi baparak Rasulullahnya, apalagi malihat lawan khalifah Rasulullah dengan hati, kemudian dengan seluruh badannya. Semoga Allah Ta'ala berkat Rasulullah sigra mahilangakan sifat pelit di batin kita. Karena kita masuk neraka kalau masih ada sifat nang dudi dan uncit keluar dari hati ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan ada tamu di rumah. Maka Bilal kada wani komat menunggu Rasulullah datang. Satu kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakit, tatkala pang si Bilal kada wani komat menunggu Rasulullah, kalau Rasulullah kawa turun maimami. Begitulah Bilal cintanya dan hormatnya kepada Rasulullah sebagai guru. Semoga Allah Ta'ala memberi kita adab sedikit-sedikit untuk menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habib Tahir bin Husin, khalifah Rasulullah, berkata, "Fa'lamu ayyuhal ikhwan." Nah, itu aku katakan tadi, beliau khalifah. Tiap khalifah itu tajalli Rasulullah kepada beliau. Jadi aslinya Rasulullah cuma baalih rupa. Jadi kata-kata beliau ini kalau dipandang Habib Thohir, ya memang kata wali. Kalau kita melihat asalnya tadi, ini hadis. Oleh sebab itu Habib Usman mengatakan ini khutbah menjadi dalil bagi ilmu tauhid dinomorsatukan dari dua ilmu nang lain, fikih dan tasawuf. Mulainya dari di situ wajib. Kalau sudah balig mengaji fikih atau mengaji alat, maka mulai itu sudah berdosa. Sebab kada melaksanakan susunan nang sudah diatur Allah. Semestinya mulai balig tauhid nang dikaji dulu sampai mengerti, baik bini-bini maupun laki-laki. Mudahan dosa kita nang terlambat mengaji tauhid, tadahuluakan bab nang lain walau agama jua. Tuhan ampuni nang itu. Karena kalau tadahulu ilmu alat nang masuk ke hati, ilmu tauhid itu tadudi sama lawan cangkir. Apabila ilmu nang lain saparu isinya, tauhid saparunya menyempurnakan cangkir tadi. Bercampur artinya. Nang dimaksud di sini penuh cangkir hati dengan tauhid. Jadi fikihnya hanya tambahan dan tasawuf. Jadi dasarnya adalah Allah, melihat karena Allah dan seluruhnya. Karena memang hibak tauhid dalam hati mulai balig. Semoga guru-guru nang maajar di pesantren dan di sekolahan madrasah selalu memfokuskan perhatian sebagaimana tertib ini supaya jangan termasuk orang yang menipu umat Rasulullah. Fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'budi qablal ibadati wa dzalika haqiqatu ma'na syahadah. Artinya, ketahui oleh kamu bahwa asal-asal agama ini, modal daripada agama, modal dari daripada Islam. Islam itu peraturan Allah, modal dari segala peraturan. Kita ambil contoh. Kalau urang bausaha, modalnya itu kalau dagang biasa duit. Ya kan? Kalau urang batani, modalnya biasa cangkul. Urang mandulang, modalnya biasa linggis. Modal. Kalau urang manulis, modalnya adalah titik. Titik itu awal daripada segala. Tatambaian nang kena kartas titik, maka dari titik itu kalau diguriskan ke bawah, menurut ilmu huruf menjadi alif. Namun asalnya titik. Dirobah huruf ba pun awalnya titik. Cuma bentuknya bukan seperti alif. Barata. Dan ta sama dari titik jua. Modelnya sama modelnya lawan ba, tinggal titik nang balain. Dua dan tiga. Sambatannya alif, ba, ta, sa sudah balain. Perlainan-perlainan ini kepada orang nang tidak berpegang kepada asal, maka melupakan dia kepada asal. Kada sedikit orang nang melihat alif lupa akan titik. Demikianlah nang lainnya. Padahal asal ini nang penting diingatakan. Itu contoh. Asal daripada ilmu agama adalah tauhid. Modal daripada agama adalah tauhid. Apa aja gawian agama jangan terlepas dari modal. Lepas modal, timbullah ketidakikhlasan di dalam tingkah laku. Timbullah akal-akalan. Timbullah penyesalan. Timbullah berubah dari asal. Timbullah mangkal dan sangkal. Timbullah caci dan maki. Karena kelapasan daripada modal. Rusaknya. Kalau sendirian rusak sendirian. Kalau babini rusak lawan bininya, seterusnya. Kalau manjadi presiden, rusak senegaraan. Kalau ke negara lain, merusak negara lain. Kalau masuk Islam, menjadi teror, menamakan nama Islam Mujahid dan lain-lain. Sahingga Islam nang sajati lalu disorot oleh urang-urang kafir, sampai dikatakan agama Islam adalah agama teror akibat orang-orang nang mangaku Islam padahal munafik. Ia datang ke mana-mana untuk menambah bibit atau anak-anaknya. Oleh sebab itu, semoga Sekumpul dan Martapura jangan ada terkena bibit-bibit teror ini yang disebutkan jamaah Al-Qaeda. Walaupun janggutnya panjang lebih daripada Fir'aun. Kalau Fir'aun janggutnya itu sepanjang inya berdiri. Jadi lamun awaknya 10 meter, berapa janggutnya? 10 meter kurang sakilan. Sebab janggut andaknya di dagu. Hilang urangnya maka atas. Mengatakan itu adalah mujahidin Islam, padahal membari malu dan Islam. Semua orang itu hanya berani, tapi tidak ada ilmu. Sahingga nang tuha-tuha taumpat-umpat disangka urang nang kada baik, gawian kananakan. Ya Allah, peliharakanlah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama nang ada di Martapura ini, berkat Datu Kalampayan dan Kasyful Anwar. Itulah maksudnya. Asal daripada agama, yaitulah mangatahui. Nah, itu. Kalau kata-kata mangatahui, bahasa Arabnya kan berilmu. Kalau berilmu, maksudnya yakin. Bukan sangkaan. Meyakinkan Tuhan yang disembah. Itu. Mengetahui Tuhan yang disembah, maksudnya meyakinkan Tuhan yang disembah. Kada boleh ragu-ragu. Lamun urang yakin nang disembah itu adalah Allah, tatkala mangarja suruh, dasarnya itu napa? Karana Allah. Maninggalakan nang dilarang, dasarnya karana Allah. Sebab dasar tadi, modal tadi kada dilepas. Satiap urang nang bardasarkan karana Allah, tatkala Allah manyuruh manyampaiakan nang banar, inya kada takutan mati, apalagi dicancang. Mati aja kada takutan. Maju tak gentar, mambela nang banar. Ujar Jenderal. Maju tak gentar, mambela yang banar. Raja kaka ini. Rupanya paham semuanya lah. Bari Buya ini sakali tatawa tahu barataan. Mati ku sakali ja. Raja kaka ini. Kalau orang sudah mengetahui dan yakin akan Allah, sudah bisi modal. Urang bisi modal nyaman ya lah. Handak bagawi-gawi nyaman, ada modal. Modalnya ini Allah. Bisalah Allah Ta'ala itu baubah. Hah? Bisakah sifat kakurangan? Nah, jadi kalau modalnya Allah, kada bisa baubah dan kada bisa bakurang. Yang ngaran istiqomah. Menyambat istiqomah modalnya kada tahu. Bahanu datang mengaji, bahanu kada. Modal ketinggalan, kada istiqomah. Anu bangun tengah malam, bahanu guring jua mengarut. Istiqomah kadada. Modal. Modalnya jam beker. Modalnya adalah sehat. Pabila garing kada bangun tengah malam. Nya modalnya sehat. Lamun modalnya Allah, bangkak batis. Afala akunu abdan syakura. Padahal urang Nabi mencari duit. Nabi mencari duit ja, mencari kasugihan, kakayaan. Kada ampih Nabi. Modalnya pun Allah. Mun urang sapalih, Kasihan orang menyangka aku mencari duit. Baiklah ampih ya sudah aku, supaya orang jangan berdosa menyangka aku. Tapi tugas kada dijalanakan. Nah, ini modalnya kalapasan. Kalapasan modal. Itu contoh banar aja sedikit-sedikit lah. Kira orang Nabi ni handak mencari ini pulang ka kemari. Nang ada ni sudah hambar puluman. Handak mencari pulang nang paling hapuk. Ujar Nabi, bukan itu nang ulun maksud. Biar nang kaya apam, ulun kada katuju jua, apalagi nang kaya nyiur. Bukan dasarnya itu kada, dasarnya Allah. Dipadahakan pulang Nabi Muhammad pulang handak mancari pangkat. Sebab keturunan urang nang bapangkat kisahnya. Jar Nabi bukan itu jua. Karena dasar sidin Allah. Nang manyampaiakan lawan Nabi itu kada urang lain lagi, pamannya sandiri Abu Thalib. Hai kamanakanku Muhammad, seandainya engkau handak mancari pangkat, bubuhan Abu Jahal tu handak maangkat ikam jadi gubernur. Sabab ikam ini kada culas. Lamun gubernurnya culas, nang lain tapulas. Ujar Nabi, lamun ikam handak mancari duit, kena dikumpulakan duit dari nang sugih-sugih, ikam badiam baranai ja. Asal ampih malajarakan agama. Kada, paman ai. Mun ikam handak mancari bini nang baik rupa, kena dicariakan nang labih baik daripada urang nang pambaiknya tu ja seluruh dunia. Kada, jar Nabi. Seandainya mereka itu bisa membelah bulan dua, turun sebelah, tinggal sebelah, bakuliling gunung mah, artinya hebat itu ja. Demonstrasinya itu kan kalau bulan belah dua, seduniaan menyaksiakan. Handak mangalahakan ulun ini dengan jalan karamatnya, kan karamat ya, bahasa kita tadi membelah dua bulan itu. Mun Abu Jahal ni bakaramat. Ulun kada tapangaruh dan kada ampih dan kada tunduk lawan urang kaya itu. Git ulun ini sampai habis tugas atawa umur mati. Jaka 70.000 tah sampai 70.000 nang kada bahisab masuk surga atawa umur mati sebelum itu. Bukan karena nang tiga itu kada. Terserah pang. Mamatahakan ulun napa, manguya ulun napa, mangira ulun napa, terserah bubuhan Abu Lahab, Abu Jahal. Untung di Sekumpul kadada Abu Lahab, Abu Jahal. Jakanya ada Abu Lahab, Abu Jahal di Sekumpul, garu sikap nang mahandapnya. Sudah mangatahui Allah nang kada salah lagi disembah. Apa arti sembah? Suruhnya digawi, larangannya dijauhi, itu ngaran sembah. Asal kata-kata sembah bahasa lugat itu tunduk. Tunduk, ujarnya gawi, digawi. Ujarnya jangan, kada. Siapa urangnya nang itu? Allah. Dimapa mangatahui suruh dan larangannya? Kitab suci Al-Quran. Dimapa mun kada tahu maknanya ayat suci dan Quran? Balajar ilmu tafsir dan tafsirnya. Macam apa umpama handak mangatahui Al-Quran, mambaca tarjamahnya, nang mangarang tarjamahnya Profesor Doktor Insinyur Longor, maka janganlah dibaca. Sekali lagi, jangan membaca terjemah. Terjemah itu timbul dari pikiran sendiri. Man fassara al-Qur'ana bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa menterjemah Quran dengan pikirannya, siapkan kediamannya neraka jahanam. Nang membaca pang kira-kira muridnya. Ada usul tafsir, ada tafsirnya. Nang jauh dari terjemah. Terjemah tu sabisa-bisa menyusun pender si pangarang. Kadang-kadang luput daripada maksudnya nang sebenarnya Quran. Demikian terjemah hadis. Demikian terjemah kitab agama. Hati-hati. Sebab itu waktu kitab Sabilal Muhtadin mau dirubah kepada huruf Latin, maka keberatan juriat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kacawali nang aslinya di atas, nang huruf Latinnya di bawah. Sampai sekarang balum terjadi ini. Sebab kada baduit. Urang mencetak itu dananya dulu. Nini jangan cari dana, dana, danawa, danau, pana, panawa, panau, pana. Itu bisa merubah akan mukjizat atau karamatnya nang asli. Kalau lagi ini sudah memang sampai Tauratnya kita membicarakan masalah ini. Ada lagi huruf Arab, terjemah Quran bahasanya bahasa Arab. Itu di rumah ada tiga biji. Karangan Abdul Wahab Wahabi. Tahu banar nang mana cucuk lawan mazhabnya ditulisnya, nang batantangan ditahannya. Kitab Ihya Ulumuddin nang bertentangan dengan pendapatnya dipotong nang masuk di Mekah, di Madinah. Hati-hati nukar kitab-kitab Ihya di Makkah Madinah, maambil berkat Makkah. Kalau pina ada nang tapotong-potong masalah karamat dan macam-macam itu, tawassul macam-macam itu ditinggalnya. Karangan Syekh Yusuf bin Ismail Nabhani sama sekali kada boleh diedarakan Makkah Madinah dan seluruh dunia, ujar Wahabi. Karena itu menyebabkan orang kafir dan syirik. Padahal itu adalah bujur kitab itu ahli sunnah wal jamaah. Inilah kalau ada satu aja Wahabi di Indonesia. Sekolahnya sekolah cukup, memimpin negara Indonesia, terjadilah garu sikat nang uyuh. Banyak kemungkaran nang mesti ditanganinya. Ini nang selalu nang tuha-tuha itu berdoa, bermusyawarat, dan berwirid supaya utuh Ahlus Sunnah wal Jamaah, jangan sampai kemasukan satu dua orang nang kahada Ahlus Sunnah wal Jamaah atau nang golongan 72. Jangan sampai nang 72 ni masuk. Pada guru-guru agama, mari kita sama-sama mendalami ilmu agama untuk disampaikan kepada urang nang penggemar kita. Penggemar kah? Ada bahasanya lah kita lain pada penggemar, kenapa? Hah? Nang menjadikan kita idolanya. Lamun kitanya kada mendalami agama, macam apa menyampaikan kepada nang lain? Masuk golongan nang 72, kita sorang taumpa. Apalagi mempertahankan murid, kita sorang taumpa-umpa. Karena kita kekurangan. Jangan buang-buang waktu. Isilah waktu memperdalam ilmu agama nang guru-guruannya gasan manyampaiakan lawan jiran tatangga dan kulawarga demi mempertahankan Ahlus Sunnah wal Jamaah man ana wa ashabi. Jangan nang anum-anuman dari kamanakan kita atawa cucu almarhum nang timbul di masyarakat. Sedangkan marinanya masih cungkung-cungkung. Jelas sudah bahwa nang cucu ini katulahan lawan kainya dan marinanya. Kanapa baharap-harap masih ada nang tuha dari saurang? Itu bukan karamat, itu lanyujuran, istidraj. Udah kalau disampaikan. Kacawali nang tuha-tuha di kampung maangkat nyawa nang ampun kampung wahini. Nah, hanyar kita maju. Bagaimana Abu Bakar Siddiq diangkat? Tapaksa fardu ain hukumnya. Tapi jar Abu Bakar Siddiq mau, tapi nang tuha-tuha umpat hadir untuk managur kalu ulun tasalah. Urusannya agama. Membuka majelis maulid itu mahajatakan ikhlas. Kada gampang ikhlas. Bukan nang disambat aja ikhlas, nyaman aja nyambat. Prosesnya banyak. Bacaannya baca maulid tu fasih. Lamun kada fasih, jangan baca maulid. Qasidahnya tu fasih membaca, ini qasidahnya aja menyalin di kaset. Nang hurufnya kaf, tulisannya qaf. Lalu sunyaannya salah membaca. Jadi ada paraturan-paraturannya. Nang bagus banar bauntung ai. Kalu ada pahumaan tah, nyata sudah pahumaan nitu subur. Karubuti aja kita bahuma di situ, kada usah lagi baulah pahumaan nang hanyar. Apalagi baulah pahumaan nang hanyar ngini, ladangnya nitu manyucul, habis salismaan sahalaman. Gara-gara asap. Lalu ini daur jua. Handak nyaman manabas pahumaan indah dicucul. Urangnya ka tuan guru sarut, bilal sarut, dosanya itu banyak. Manyababakan urang-urang nang suara bagus parlu manjadi serak. Gara-gara nang bacucul-cucul ngini. Mantri Kesehatan kada kawa bapidato nini, isuk nang mandangari kadada. Maminta lawan tuan guru, sampaiakan, amplopnya kadada jua pulang. Bupati mana? Haur rupanya, jaksa ada. Ya, hati-hati, om, jaksa ada masalah tender, tangkap sidin. Jadi umpama jadi bupati, dasarnya Allah, ujar urang wahini, misinya. Apa garang ikam ni handak minta calonakan jadi bupati, misinya napa? Amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi kena mbah jadi bupati, sudara-sudara. Ada kekurangan. Lamun samunyaan bupati misinya amar ma'ruf nahi mungkar, pas sudah. Ayat Quran babunyi, الذين إن مكناهم في الأرض. Urang nang dibari pangkat di bumi. أقاموا الصلاة. Sumbahyangnya subuh kada malaur dan lain-lainnya. وآتوا الزكاة. Saban tahun banyak urang susah datang ka bupati minta jakat, sabab sidin banyak bisi duit. Selain dari gaji, hasil proyek. Mereka itu selalu berbicara, menyampaikan suruhan Allah kepada rakyatnya. Wa nahau 'anil munkar. Mereka turun tangan lawan muspida mencegah tempat-tempat kejahatan. Nang kaya itu, jaka pambatuan kah inya nang turun mauluakan. Mauluakan marusak, mahancur. Ini kepala Kodim ada, Kapolres ada jua. Walau nang kaya itu, itu kada manyababakan masuk surga? Tidak. Walillahi aqibatul umur. Tuhan jua nang maaturnya samunyaan akibat. Sadaqallahul azim. Al-Fatihah. Fatihahnya bada apik banar. Alladzina in makkannahum fil ard aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Itu lamun handak bapangkat. Nah, handak jadi T kah? Napa T kah? RT. Handak jadi W, RW. Ini jadi RT, jadi RW, jadi camat, macam-macam, ngaji kada umpat, sembahyang kada, puasa kada. Ampih. Nah, jangan handak lillahi ta'ala, waktu pencalonan aja sing sogok dan kapal. Macam apa daerah kita handak jatuhnya, turunnya ridho dan gufran dari Allah. Kalau sudah kaya ini cara-caranya, jauh dari keampunan dan ridha Allah. Nang bakal datang itu adalah hujan darah yang disebabkan dari perselisihan. Dan si habang, yaitu api, raja kakani. Dasarnya Allah. Jadi bila dasarnya Allah, ini kada. Duh, ranai. Duh, kada babunyi. La, apa aja. Masalah diangkat dari bila kada mau sambat adul. Padahal adul tu bagus. Adul, A ada, du duit, U urusan, L lancar. Awalnya Agus, A ada, gu guru, U urusan, S. Sukses. Raja kakani. Yakin Allah Ta'ala ada. Yakinnya itu sabaluman. Nah, sebelumnya, di situlah sebeluman membuat ibadah. Sebeluman membuat ibadah. Situ sebelumnya lah. Hah? Iya, kita sudah belajar itu, kitab nukar. Kitab nukar. Sebeluman membuat ibadah. Macam apa kita handak tunduk lawan mintuha salama balum tahu lawan mintuha? Ada kalo kisah urang bakadap naik ka rumah bulik, nang mambukai mintuha jaksa. Sakali imbah dibukai mintuha, mangacak ka dada mintuha. Ujar mintuha, aku nak ai tiwas. Ha, bagai Kebeluman mambuat ibadat kepadanya. Ada kata-katanya. Padanya jua. Iya. Kepadanya, kepada Allah. Ibadat tadi mangatahui suruh mangarjanya, mangatahui larang maninggalakannya. Jangan dulu lamun kada tahu di urang nang manyuruh, kada tahu urang nang malarang. Pangkana manyuruh sumbayang karena mintuha, lalu sahajaku sumbayang karena mintuha, lalu takwa dimakna takut martua. Dipinandui dulu nang manyuruh ni siapa, nang manangati siapa. Ini banyak pulisi manangati, hei, kada bulih nyawa. Anu, mau. Hah? Inya kanal lawan pulisi. Limbah sudah Allah Ta'ala, eh, jangan malaur guring. Bahimat malaurnya. Hah, lawan pulisi takutan, lawan Allah Ta'ala wani. Kalu kanal lawan makhluk, lawan Tuhan balum. Suruhan makhluk ada. Ujar bini, tukarakan abahnya aku salawar lopes. Si abahnya kada bujur mandangar, tadangar lopesnya aja tulak ka pasar wadai. Datang nukarakan lopes lawan nyiur lawan gula habangnya. Mbah sampai nitu dihamputakannya bini ka muha. Salawar lopes, kadanya nang wadai lopes pang. Tambunau ini. Ujar nang abahnya, maaf adinda, aku salah mandangar. Lamun ikam handak manukarakan, handak manukar salawar lopes, tukar ja sorang. Aku mau ai mambari, aku takutan lawan ikam. Takutan lawan bini. Apa ada. Bini makhluk. Apalagi sorang sudah dihamputnya lawan banyu lopes. Panas-panas. Masih aja takutan lagi. Jangan takutan lawan makhluk. Lamun cagar basalahan lawan Tuhan. Raja kakaknya. Nang manyuruh babacaan hari ini siapa? Allah. Ayu ai. Nang manyuruh datang pang? Allah. Ayu ai. Itu aja kada masalahnya. Hari Ahad pabila kena nang manyuruh datang siapa? Allah. Nang manyuruh maajar Allah, nang manyuruh balajar Allah. Hari ini bamakanan ja. Nah, nang manyuruh tu nasi. Dasar adingnya ini. Dan adalah pangatahuan itu, napa tadi ta? Mangatahui Tuhan yang disembah sabalum manyambah. Itu hakikat. Arti hakikat tu isi daripada makna dua kalimah syahadat. Nang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang Islam itu lah. Nah, Isinya nang dua kalimat itu matan sebuting aja. Mengetahui Allah sebelum beribadat kepadanya. Artinya, mbah sudah tahu disambah. Lamun tahu lawan Tuhan tapi kada disambah, nah itu ngarannya ilmu sabuku. Itu urusannya baru sikap nang maampihinya. Lamun sikapnya ilmu sabuku jua, nah ini nang repot banar nih, jantralala. Ini ada ja kalu sikap nang ilmu sabuku. Wallahu a'lam bissawab. Adalah pengetahuan itu hakikat, artinya isi dari makna kalimat syahadat. Kalau bahasa urang bahari, jangan mengaji nang lain dari makrifat, beruntung ai. Kalau ikam makrifat itu tahu di diri. Pabila tahu di diri, pasti malaksanakan banar dan bujur. Pabila malaksanakan banar dan bujur, di mana aja ikam salamat. Urang bahari madahi kaya itu tadi. Makrifat nang dikaji. Nah, karena sudah makrifat ini penting, timbullah 72 golongan makrifat nang sasat dan manyasatakan. Nang sumbarnya maambil nama dalam pagar, maambil nama Datu Sanggul, maambil nama Syekh Abdul Hamid Kabulung, maambil nama Sekumpul. Karena supaya payu, ilmu nang sabuku nitu supaya payu, lalu maambil nama-nama nang populer. Kada usah mambicarakan nang 72 nitu. Kita mambicarakan nang bujur aja sabuting. Mun 72 kabanyakan, ambil nang sabuting nang bujur aja. Lain dari nang bujur tu ngarannya bengkok. Habis aja surah. Nang bujur itu ya nang dibaca di sini hari Ahad, hari Kamis, hari Sabtu. Babiniannya Sabtu, lalakiannya Ahad Kamis, itu nang bujur. Bangsa nang maminggiran-maminggiran nang di warung-warung, nang di pandulangan-pandulangan itu, wallahu a'lam bissawab. Makan malam ganal suah. Raja kakana. Jika telah dikatahui, artinya sudah kita mengetahui kewajiban ma'rifatullahi ta'ala. Hukumnya mengenal Tuhan apa tadi? Nah, wajib tahu kalau sudah. Pabila mulainya? Ininya lah. Atas tiap-tiap mukallaf. Mulai balig tahu sudah. Periksa ya diri. Aku mengaji makrifat umur berapa? Beranak dua aja sudah. Beranak dua sudah. Hanyar mengaji makrifat. Berapa dosa meninggalkan kewajiban? Anak pang disekolahakan, sekolah manyanyi pulang. Sekolah es krim. Napa lagi ngarannya nang bacucuk anu untuk Nabila? Es napa ngarannya? Gero. Anaknya sudah sorong bungul, anak pulang tambok. Dasar bubuhan tambok ngarannya agama. Alasan kada kawa jar hidup mun kada bacari. Bacari dulu hanyar agama. Hah, rupanya nang jadi Tuhan tu bacari, bacari mambari makani. Lamun Tuhan nang bari makani, biar kada bacari. Abah nang sudah mancariakan gasan anak sekolah agama. abah. Mun anaknya nitu disuruh bacari, abahnya baapa? Mahalusi. Raja kakaknya nih. Lain apa tali ote pisang. Ada lagi pang di Sekumpul nih pinanya nang kakanakan bajaja kada wani. Kada wani. Kalau pina abahnya supan, salah nyawa ujar kai, jangan kaitu nyawa. Nang rami abda ubis kakanakan nah. Sampai lagu Sidina Nabi. Jadi rupanya nang dilajarkan tu lagu. Kada nang abda ubisnya, kada, lagunya. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun. Kada belajar tauhid, belajar lagu. Kena pulang gurunya. Nang panting kakanakan tu tahu wujud kidam baqa, lagunya kurang lebih. Kakanakan guru mun kada belagu tu kada mau mengaji ja. Nyawa nang katuju lagu. Iya pulang am jar. Dasar iya jua. Maka dikatahui olehmu bahwa artinya makrifat. Kisahnya tadi makrifat, makrifat hukumnya wajib. Wajibnya itu mulai baligh. Nangapa garang makrifat nitu? Lalu katahuilah arti makrifat, yaitu iktikad. Iktikad itu bundalan di dalam hati. Ujar urang wahini kamantapan. Mantap, kada obah lagi. Yang jazim, tajak sabakas. Tahu tajak sabakas? Hah? Kada obah lagi, tak tajak, kada sing obahan lagi. Pertama, kayakinan hati. Nang kadua, kada lagi baubah-ubah. Kalu ai kena banyak ada urang pina bajanggut. Madapan Tuhan itu ja bamata hakun. Itu ngarannya obah. Kada jazam ngarannya itu. Baada urang kena basurban hijau atawa urang kukupiah hirang, surban hirang, anu salawar hirang, jubah hirang, anu gamis hirang, tu hantu hutan. Lalu mamadahakan misalnya Tuhan babatis, hakun. Atawa urang kena malihat bajalan di atas banyu, manyubarang tu nah, di atas banyu bajalan. Napa garang ilmu pian, Kai? Ah, kada usah bapayaran tu ya. Ilmunya mintu aja. Anu, Adam tu iya Muhammad, Muhammad itu iya Allah. Limbah itu baturun, Allah jadi Muhammad, Muhammad jadi Adam. Adam tu iya ikam ngaran siapa? Pas banar ngaran ulun Adam jar. Nah, iya Adam tu iya Allah. Unik ai, iih, pakai ikam nitu bisa bajalan di atas banyu. Hakun, inya nang balajar nang tadi kada tatap, kada jazam. Lamunnya sudah balajar nang ahli sunnah wal jamaah ini tetap, nang kaitu ditawakannya aja. Napa kaya ilmu pian nang bisa bajalan di sagala, nang kaitu. Mun itu kaya pian badangsanak lawan kodok. Kodok kawa aja baluncat di banyu. Tarabang pulang urangnya, nu tarabang, oh, tarabang basurban nih, tarabang. Lalu ai turun, napa guru ilmu pian Tuan Wali? Tuan Wali nih, Nang bisa tarabang di situ. Ya, gampang aja ilmunya itu. Pabila masih ada nang disambah, ada nang manyambah, balum lagi. Kada kawa tarabang. Sabab itu syirik. Jadi harus tauhid. Tauhid. Jangan ada lagi nang manyambah. Bisa aja tarabang nyawa. Umpat. Nang kada jazamnya umpat. Mudah banar tapangaruh. Tapi urang nang jazaman nintu kaya pian tadahulu burung. Burung kan hanya tarabang. Hebat lagi paguringannya pada pian. Pian kan di bawah guring, burung di atas puhun. Siapa lalu di bawah baherainya? Matinya dasar itu Quran, hadis dengan alatnya. Karamat nang sabujurnya istiqomah, lain dari istiqomah itu lanjuran. Kada jadi pandangan bagi ulama nang sebenarnya. Jadi jangan tamangaruh umat Nabi Muhammad dengan urang-urang nang bakaramat zahir. Karamat zahir itu bisa mambunguli urang lain. Nang istiqomah itu nang bujur-bujur karamat. Al istiqomah khairun min alfi karomah. Lihat sahabat, mana ada karamatnya? Tapi istiqomah, nah, iya nitu. Itu sudah melihat Nabi, percaya lawan Nabi. Nih, ada kita melihat bini, takutan lawan bini. Urang Nabi, itu Nabi dibalik hurufnya. Bini jadinya. Ini sedikit pina urang nang tahu di hati urang, wali sidin nitu ja tahu di hati urang. Komputer tu pang, OSG, bali pasangnya isi parut kita ketahuan, ada di TV. Tu bubuhan nang ulahan urang sigalak mata banar aja. Jepang kah? Guruku bapasan salama urang nitu balain daripada Quran, hadis, dan ilmu alat, jangan dikawali. Nang kaitu guruku manyuruh, jangan dikawali. Berat banar ikam. Berat tugas ini. Walaupun, walaupun. Nah, itu. Gampangan kita. Sebab ilmu nang tasawuf bujur nini, inya dasarnya Quran, hadis, dan ilmu alat. Kada bisa kaluar dari itunya. Artinya, at-tasdiq bi ilmina wilayatun sughra. Urang nang parcaya lawan ilmu nang ini aja, tasawuf nang bujur nah, dapat tetal wali nang halus. Apalagi baamalakannya. Salain daripada kayakinan hati nang kada baubah, lagi muafakat pada hak. Ujar kita itu dulu, bujur pulang. Partama, iktikad. Nang kadua, jazam. Kan yang jazam tu kan naat. Nah, itu. Nang katiga lagi muafakat pada hak, bujur. Nang kaampat dengan dalil. Cukup nang ampat ngini ngarannya makrifat. Mun salah pang, lain tah. Lamun kadada dalil pang, tahu aja ujar arwah bapak. Nah, lain jua. Tahu aja ujar arwah kai janggut. Lain jua. Masing-masing punya dalil. Kada bulih ujar. Ujar. Kada bulih ujar. Amun ujar nitu kan hanya dikiranya urang, aja jar urang pian jar. Lamun nang dasar kita dalilnya disodok urang tah, ya tah kita kada bagarak. Itu nang ngaran bujur-bujur badalil gitu. Amun urang polisi telah menangkap urang tu kan bukti. Apabila ada bukti, waninya menangkap. Sebab kada salah lagi. Mun kada ada bukti, habis polisinya nang tangkap urang pulang. Jadi nang kaya itu jua urang mengenal Tuhan. Tuhan bersifat wujud, buktinya napa? Mun kada bisi bukti, bisa mendustakan urang. Banyak ikam urang di rumah kita ni nang kada tahu lagi masalah ini. Kalau bemasak bisa, sumbahyang bisa, tapi lawan Tuhannya baluman lagi kenal. Maka ibadatnya bacampur karena laki, karena supaya disayangi laki, karena supaya laki membari menukarakan galang baintan. Samunyaan kada kawa bujur lagi ibadat, sabab dasarnya kahada makrifat si bini itu. Sekolah, sekolah aja, tamat lagi. Cuma jurusannya lain, apalagi di akhir zaman. Urang banyak hobinya mencari kawan. Jadi bukan mencari ilmu, tapi mencari kawan. Pabila niatnya kawan, nang pakolehan napa? Kawan. Ilmu pang. Nah, di sinilah jadi urang sekolah tamat kada kawa diulah jadi guru. Karena inya bakakawalan aja gawi. Kirim ja ka Jawa, kirim ja ka Makkah, kirim ka Masir, kada alim buliknya. Inya bakakawalan aja. Musim haji pulang mencari duit, jadi mujawir. Dimapa handak alim? Nang dicari lain daripada ilmu. Ada guru nang jadi wali, kada mangaji ka situ. Sama ya 10 tahun jua di Mekah. Sebagai nasihat banar aja pang, lamun kita nih sudah lapas, anak-anak kita mudah-mudahan jangan seperti kita. Itu banar lagi. Masalah kita nih mayakinakan aku nih luput sudah pada aturan. Nah, anak ya jangan sampai luput lagi, sudah tahu nih luput. Namun nang cucu sudah nang kaya ini atau kamanakan kaya ini nyata salah, dibiarakan. Oh, hadang-hadang dulu. Mun abahnya mati kan marinanya tanggung jawab, ya kalo. Sebab itu kan al-ammu bimanzilatil ab. Marina itu sama lawan abah bagi si kanak-kanak itu, dipadahi kamanakan, direm-rem kamanakan. Jangan dibiarakan nah, kalau pina subur banar, takabur, ujub sum'ahnya. Nah, apalagi tadi. Dan artinya jazam, yaitu itikad yang putus, yang tiada ada syaknya lagi. Ya lah. Putus nitu maksudnya putus artinya kuat. Arti putus tak kuat, jangan kena putus bermakna pagat. Yang tiada ada syaknya. Inya rajin diancam urang, kalu bahari ancamannya bunuh. Pabila nyawa umpat Muhammad, unda bunuh. Bunuh bahari ancamannya. Ikam tahu kan ngaran Ikrimah tu anak Abu Jahal, tuhuk banar disiksa gara-gara masuk Islam. Han, ancamannya supaya kita ragu-ragu itu banyak. Nang wayah ini ancamannya dulu usaha macet. Kanapa unda jambah baparak guru, macet usaha unda. Ada urang dibari wirid, salama ulun maamalkan wirid ini jar, dagangan kada tapi payu. Limbah ulun kurangi wirid, babal pian banyak jar payu. Ha, manyalahakan wirid. Jadi jar guru mintu ya sudah, nyawa kada usah lagi bawirid, badagang aja. Memang kalau urang bawirid, sementara bawirid kan kada bajualan. bewirid, betahlil. Berapa jar urang rukun ini? La ilaha illallah. Maukah pulang sekalian Muhammad Rasulullah? Kada sah jual beli. Hutan banar. Mun aku guring jar, mun aku malam pukul 2 bangun jar, siang sakit kapalaku kena, takutan banar sakit kapala. Mun mintu pang, mun aku balum bangun tangah malam, anu, kabul hajatku minta lawan Tuhan, isuk balum tentu jua hidup, bagus tu lo. Ini nang takutan sakit kapala. Pondokan ni pang bangun aja tangah malam, padahal kapala di bawah sakit terus. Tahan ai inya. Raja kakanakan. Lagi bukan, salah, lagi tidak ada syak lagi. Maka bukan sangka-sangka adanya. Sangka-sangka itu dulu lah, 50% mambujurakan, 50% mandustaakan, sangka ngarannya. Zon lawan waham. Tarbahagi jazam itu, ini jazamnya bukan makrifat. Jazam itu, keyakinan itu terbahagi ampat bahagian, sama ngarannya jazam. Tapi nang kita cari ini sebuting, nang makrifat aja. Nang kada makrifat tiga, jangan kita ambil. Walaupun keempatnya kita kaji, ambil sebuting aja. Pertama, jazam muafakat pada hak dengan dalil. Nah, itu nang kita cari. Jazam nang cocok lawan nang benar. Dalilnya ada. Seperti yakin Allah bersifat wujud. Dalilnya baharu alam. Bujurkah? Nah, itu ngarannya makrifat. Inya nah, maka inilah yang dikata makrifat. Jadi kalau ikam yakin Tuhan bersifat wujud, artinya ada, mustahil tiada, dalilnya baharu alam. Itu ikam sudah makrifat lawan Tuhan. Tinggal lagi kada sempurna. Nyamanlah kada sempurna. Kapala ada, rambut longor. Baguslah. Kada bagus, tapi untung. Mana untungnya urang longor? Tukang gunting kada membayari. Napa nang diguntingnya mun rambutnya habis? Supaya sampurna, satiap hal ehwal jangan kada ingat lawan nang maadaakan. Jaka malihat sasawatu, ingat lawan nang maadaakan. Mandangar sasawatu, ingat nang maadaakan. Maadaakan apa? Maadaakan nang dilihat nitu. Maadaakan nang didangar nitu. Jaka mamakan sasawatu, ingat lawan nang maadaakan. Maadaakan nang dimakan nitu. Ujar urang bahari bantas jar. Tutui jar. Ya kalo? Ya kalo? Nang dibantas ini ingatakan siapa nang maadaakannya. Sambil mambantas, sambil maingatakan nang maadaakan. Ini kada, ya Allah. Bantas di situ aja. Ya Allah. Kada ingat lalu lawan nang maadaakan nang dibantas ini. Bapakaian, mintu jua kaini nah bapakaian. Ingatakan lawan nang maadaakan pakaian itu. Nang ujar Nabi, "Innallaha yuhibbu an yara atsara ni'matihi ala 'abdihi. Innallaha yuhibbu an yara atsara ni'matihi ala 'abdihi." Kalau Tuhan mambari lawan kita pakaian, Tuhan kasih banar handak malihat kita mamakainya. Kaya itu. Himung Tuhan malihat sidin mambari pakaian, si hamba nang dibari mamakai, himung Tuhan. Jadi dasarnya maharap kacintaan Allah. Sabab Tuhan cinta lawan urang nang dibari pakaian dan dipakainya. Jadi kada kawa lupa lawan Allah ni, jangan sama sekali lupa. Nah, jaka misalnya minum, ingat lawan nang maadaakan minuman itu. Ini kadang banyak kahausan, bulan puasa tu kahausan, kada ingat lagi. Mamalihat teh. Terus sudah bah, ini tak bisa lagi. Gok, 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 gok. Nah, puas unda aja. Malihat kalalepon habis, kakicak habis, tape habis. Jadi yang tuha bentes itu aja. Ada ingat lalu lawan anu, bakarubut lawan manusia tu nah, ada saikung manusia, ada badua, ada batiga, karubut manusia nih. Kada ingat lalu lawan nang maulahakan, nang maadaakan, nang mangarubuti nini. Sakit pang, kada ingat lawan nang maadaakan sakit. Jadi maknya sakit nitu biharau nah jar. Biharau. Jaka bihara ada jua kampung ngarannya Bihara. Ini biharau jar. Banyak sehat pulang, nang kalu unda jar makan gengseng. Gengseng pulang dipadahakan Tuhan. Pina, saya juga makan gengseng, sakit juga saya. Hanya. Nah, dimapa? Cucuk banar. Luar nampak. Raja kakana. Nang kadua, jangan diumpati ini. Nang tadi aja kita. Jaza muafakat pada hak. Bujur jua. Tatapi dengan tiada dalil, maka inilah yang dikata taklid sahih. Tapi kada kuat buntung ai. Bari ditakukutani urang baubah ngaran ujar pang. Ujar. Ujar. Ujar abah nang kaini. Ai, salah nyawa. Ujar abah, abah nyawa, yaitu kai nyawa nang kaini. Mintu aja. Bujur kai pang kita. Ah, bisa baubah karena taklid. Ada nang madahakan badosa urang bataklid itu. Walau sahih imannya tapi badosa. Badosanya pintangan kanapa kada manggunakan utak mencari dalil. Mun kita ni banyak pikiran duit, si hari samalaman tu duit dipikirakan. Nang manuntut ilmu nang dipikirakan nahu sorof. Ya kalo, nang kada mangarti pang nang dipikirakannya, nitu pang gawil, gawil buntung-untung nyawa nang aja. Mudahan ada jodoh. Basekolah bungul dah. Mutalaah tauhid ngini nah jarang, anu kada tapi hobi, hobi tu kada tapi, lawan tauhid kada tapi. Nang katiga, jazam tiada muafakat pada hak, ini salah ada. Dengan dalil, ada jua nang salah badalil. Ya kah? Maka inilah yang dikata jahil murakkab. Sudah salah, tak kada tahu nang diri sorang napa. Salah ngalih. Mun urang talah salah marasa bujur, bagus itu. Ada kisah urang Hulu Sungai kan, menonton wayang di Martapura. Sampai subuh menonton wayang, bulik nang di masjid ne nang bangnya urang Hulu Sungai jua. Ujar nang di masjid, "Salah ya muslimin." Kabatulan ngaran nang menonton si wayang ni Muslimin. Ngarannya salah ya muslimin. Nah, salah ya muslimin gawiku. Han bagus ni kok. Padahal luput. Ya kalu tah, urang kan madakan sumbahyang, Tapi nang ngaran membaca salah, salah ya muslimin, kada solah kada, salah ya muslimin, ujar muslimin, salah am gawiku. Ampih lalu menonton wayang. Ada jua nang bagus di situ. Ada nini nyata salah, badalil artinya nini luput dikarasi. Nang gin saurang tanyata salah sudah, masih haja dipaksaakan lagi mambela, mambela nang nyata-nyata salah. Biasa tarjadi kawa tasalah dibela. Nah, karena benua itu nang kabanyakan tarjadi itu. Kalau orang salah tu jangan dibela-bela. Kemudian, keempat, jazam yang tiada muafakat pada hak, salah, dan tiada dengan dalil, wah, ini cukup lalu ini. Napa? Maka inilah yang dikata taklid batil. Artinya taklid nang sasat. Kemudian adapun artinya dalil. Ini kisah dalil pulang, kalau jazam tuntung, ma'rifat tuntung. Yaitu barang yang menunjuki, tentu aja maksudnya bahasa zahir lah. Mun barang tak bisa menunjuki, kada masuk akal. Artinya Tuhan manjadiakan barang itu hikmatnya menunjuki. Hikmatnya menunjuki. Mun ikam handak paham menunjuk, coba di tangah jalan tu kan ada simpang ampat. Biasa ada patunjuk mintu nah, lawan tangan atawa mintu aja. Nah, ke sini misalnya Taniran, sini misalnya Nagara, sini Amuntai. Amuntai itu asalnya amun tahi. Nya asalnya baadu kantut. Lampu di hadapan, Kandangan bakantut kada pajah, Barabai bakantut kada pajah. Itu pulang anu nang lain-lain kada pajah. Si Amuntai ni bakantut kaluar tahinya. Lalu pajah, jadi ja nang lain amun tahi nyata ja pajah. Mun angin aja nya mau pajah pang. Ujar. Ujar jua. Ini nah, arti dalil sesuatu barang yang menunjuki, menunjuki ke mana? Atas kebenaran sesuatu barang. Atas tu barang nang kaduanya lain. Ya kah? Ini nah, alif manunjukakan bahwa asal inya titik. Kata, jadi lamun urang tahu alif ini manunjukakan asalnya titik, yakin bahwa alif ini sebukuan titik, disambat alif padahal isinya cinta. Ikam nih bilang. Ini kipas nah. Kipas. Ya lah, asalnya kipas itu napa? Pekak. Ya kalo? Jadi si kipas menunjukakan bahwa inya itu asalnya pekak. Matinya urang nyambat kipas pekak. Lamun dibaca kipas, lamun dilihati duit, ujar nang bajual. Hilap mata, bangkang am kapala. Nah, ini pulang babuku nah banyu. Asalnya banyu jadi es. Paham kah? Paham kah? Asalnya banyu jadi es. Lamun disambat banyu es, lamun dilihati banyu. Ikam melihat es jua, limpat pintarnya, bungul artinya. Sakira yakin banyu tadi es, coba dirarasai, dijapek. Yakin am tak? Dingin. Ngarannya ilmu juki. Jauk. Urang bahari salah makna, membaca juki ja. Padahal zauk. Juki ja guru supaya cucuk banar. وما الخلق في التمثال إلا كثلجة وأنت لها الماء الذي منه نابع. وما الخلق في التمثال إلا كثلجة وأنت لها الماء الذي منه نابع. Paham kata? وما الخلق في التمثال إلا كثلجة وأنت لها الماء الذي منه نابع. Pabila dibaca kipas, pabila dilihati paikat. Hilap mata, lain di muntung, lain di mata. Cuma pikiran ngini pang bah malihat tu, duit cagarnya. Duit cagarnya, ah, itu pang. Duit ni nang mahaur banar, habis pikiran kada ingat lagi. Han jelas aja kalo kaya nama tuan lo. Nah, mudahan tabuka hati. Kasian banar, kasian banar kita. Umur sudah tuha, panyakitan serius, maripat balum dapat. Urang maka am Haji Melani sudah bakaramat, Karim baluman tuha lagi bakaramat, urang sudah dibari makripat nya dibari, dibari, apabila dibari dapat, apabila kada, kan iman semalam jar makhluk Tuhan dibariakan lawan hambanya, mun sidin maulah tapi kada dibari sidin dapat lah. Nah, sebesar-besar pulang nikmat. Adapun dalil wujudnya Allah Ta'ala beserta dengan segala sifatnya. Nah pulang. Ini dalil wujud, maksud wujud di sini zat. Maksud wujud nih zat. Dalilnya zat Allah dan sifat-sifatnya. Keduanya lalulah. Adalah itu mamadai dengan dalil ijmali. Gitu kam dengannya berapa kali? Dua kah? Oh, bujung. Ujar Suanang simpani dulu jar. Kalau terpakai kena. Dalil ijmali, ijmali itu jar kita baborong, baborong. Dimapa ikam nyuruh menulis baborong itu mesti baburung. Apa dalil nang baborong? Yaitu keadaan bumi dan langit. Ada kan dannya? Nah, iya. Bumi langit dimapa itu? Mam bumi langit. Bumi dan langit. Dan barang yang ada di dalam keduanya. Ada kan dalnya? Di dalam. Ada kan dinya? Nah, kada ada. Di dalam keduanya. Jadi mata kita ke atas langit, atawa ke bumi, atawa nang di langit, atau nang di bumi, termasuk kita. Itu samunyaannya menunjuki kepada Allah dan sifatnya. Napa lagi? Arti manunjuki itu seakan-akan basuara. Ya kalo? Ya kalo? Unda makhluk Allah. Ujar langit dan isinya. Ujar bumi pang dan isinya. Unda makhluk Allah. Seakan-akan basuara kaya itu, unda makhluk Allah, unda makhluk Allah, unda makhluk. Awak kita pang seakan-akan basuara kaya itu jua. Unda makhluk Allah. Suara pang, unda makhluk Allah. Lagu, unda makhluk Allah. Huruf, unda makhluk Allah. Sakit, unda makhluk Allah. Sehat, unda makhluk Allah. Gatalan, unda makhluk Allah. Obat, unda makhluk Allah. Nasi, unda makhluk Allah. Jadi, nasi kada manganyangi, obat kada mambaikakan, ya kan? Dokter cari duit. Nang kaya itu tadi awak ta, mun sampat aku pecah nang kaya ini nah ikam, ya ta kada mandangar bunyi pecahnya jua, sadang, sadang sudah ta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم اجعلنا وذرياتنا من العلماء العاملين بعلمهم، واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وقل الحمد لله. ما شاء الله لا قوة إلا، ampun maaf lah.